Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ September pa hkawꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka neˉ 29. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka neˉ 29. Awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ htaˇ kaꞈ feuˍ teh taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ ve awˬ hk'aw lo Yaˇ hpu lehˬ, yaˇ uiˍ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha te ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ la tuˬ loˍ ve, g'uiˇ geh g'uiˇ eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo champion k'oˆ ve naˍ baꞈ teˇ, runner up chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, nawˬ geh teˇ geh g'a ga g'uiˇ eˍ laˇ tuˬ ve chaw loˍ ve yoˬ. Htaiˇ chaw mawˇ e chuˬ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui chaweh daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, heavyweight chuˬ ve teˇ hpaˍ taˍ leh chaweh daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haˍ piˇ caˆ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, haˍ piˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a chaweh ve yoˬ. Hk'a g'aˇ g'a te tuˬ ve yoˬ le. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve hero caˬ cheuˬ ponˬ lonˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, yawˇ htaꞈ bawˆ laˇ ve, yawˇ g'a tawˍ daꞈ ve canˇ paˍ loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ chi cheuˬ jaˇ tehꞈ shu k'oˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, suh la paˇ neˇ ve caˇ dawˇ maˇ tawˆ ve chaw naˬ htaꞈ gu teꞈ piˇ g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve, hkaˆ laˇ ve, te luˬ laˇ ve, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ g'aˇ htehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha venˇbaˆ yaˇ chi ma ma ve awˬ kaˍ lo venˇbaˆ hpehꞈ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e liˇ hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve tehꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8:29 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ la ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve, g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve, g'a chaweh daꞈ tuˬ ve, g'a behˇ daꞈ tuˬ ve loˍ ve le, g'a g'aˇ piˇ tuˬ loˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ maˬ beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aˇ piˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, biˇ lawꞈ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ gaˬ maˇ g'a le. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw ce k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ maˇ k'oˆ, Iˉsawˇ maˇ k'oˆ, Saˍsonˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ maˇ k'oˆ, beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui hkanˍ maˇ g'aˇ leh venˇbaˆ g'a hpehꞈ leh g'a ce k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ leh awˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ taˉ ve chaw k'o, Yoˇsehꞈ ehˉ maˇ k'oˆ, Daˍyeˍlaˆ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ hui g'a hpuˇ ve beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ hoꞈ la nyiˇ la baˆ la ve laiˉ ceuˬ ve kaꞈ hkanˍ g'a taˉ ve, g'a taˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Heˍbrehˇ 2:18 hk'aw k'oˆ ve, nawˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ g'a ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hpuˇ jaw taˍ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve caˇ nyi lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ maˇ hpuˇ maˇ g'a hkanˍ k'o, G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ. Neˇ haiˬ yaˇ. Beˬ ve lawˇ ve caˇ nyi lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ leh hkanˍ g'aˇ k'o, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, eˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ ve yoˬ. Shu paˆ shu eˍ leh ngaˬ ca eˍ-a, laꞈ shawˍ maˇ g'a yaꞈ piˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, g'aˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ca paˇ heuˆ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, eˍ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ gaˬ k'o, laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon g'a g'uiˇ ve yoˬ. G'uiˇ eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon g'uiˇ ve yoˬ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 9:24 awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a eˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a jawˬ ve g'a shawˉ ve, chi pa taw ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka neˉ 10 leh 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a veuꞈ deh tuˬ ve, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ k'oˆ ve chaw maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ pfuhˇ taˍ ve, veuꞈ taˍ ve veuꞈ k'aˇ hk'a shuˍ, hk'a ceꞈ hk'a cuˬ-e ngaˬ hui hk'a peu-eˬ veuꞈ deh taˍ ve k'o, g'a tawˍ daꞈ ve neˇ haiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kawˆ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ ve, awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, neˇ Saˍtanˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇbaˆ mawˇ jeˬ awˬ hk'oˆ yawˇ nyi ma maˇ uiˍ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ nyi ma maˇ uiˍ. Yawˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ leh g'a tuꞈ hkanˍ ve k'oˆ ve kaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw maˇ dawˇ e. G'uiˬsha hk'oˆ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve, chi pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˬ hk'e te kaꞈ yawˇ maˇ luˬ k'ai g'a. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˆ yan leh ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ te chehˇ ve, oˇ hk'e g'aˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a biˇ a tuˬ ve, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ k'o, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi hk'a dehꞈ na yuˬ ve yoˬ tehꞈ, Tcuh yaˇ lehˬ 17, 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hk'a maˍ hk'a sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ na yuˬ leh te ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw teh taˍ leh saˍ laꞈ chi maˍ laˇ ve chi Liꞈ hpu hk'aˇ hawˍ ve laˇ maˇ hawˍ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh fuiˍ pehˍ g'a leh, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ maˇ g'a k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ Liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve pa taw maˇ g'aˇ mehˍ. Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ ve a, haˉ pui shiˍ chi a yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ g'a ve yoˬ, yoˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ lehˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pa taw a shaꞈ teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ cawˬ ve mehˆ laˇ nawˬ bon yehˬ lonˉ chi hk'oˆ pawˆ ce kaꞈ, nawˬ ve hkui sheh miˬ chaˇ maˇ hui tuˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chiˇ taˆ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ na ve. Yoˬ kaꞈ yoˬ, Liꞈ hpu hk'aw hk'e bvuhꞈ ve law Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh hk'a dehꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'a taˍ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ g'aw leh Liꞈ hpu htaꞈ maˇ na g'a leh Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui ve tehˆ nyi tuˬ ve hk'a shuˍ maˇ yuˬ teh, tehˆ nyi tsuhˇ nyi tuˬ ve hk'a shuˍ maˇ yuˬ teh k'o, maˍ laˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh g'aꞈ nyi leh g'aꞈ te k'ai chaˇ htaˇ, a hk'e le awˬ yanˇ htaꞈ te peuˬ ve, awˬ bon maˇ cawˬ ve hpehꞈ k'o laꞈ shawˍ kaꞈ maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui eˍ daꞈ ve k'o laꞈ shawˍ g'a tuˬ awˬ pon g'a coˇ caˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a pfuhˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˍ g'a k'o, neˇ haiˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na htaˇ, neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ la tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ law k'o hk'a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˇ ve 4, 13, 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui laˇ awˬ hkui yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve mawˇ htoꞈ hkawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ ka naˇ ve 4 ka naˇ 13, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e uiˍ la ve k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ maˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, laꞈ lehˉ ve chaw teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ te leh heˍ ve awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ htaꞈ maˍ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ chiˇ veu ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui choꞈ hpawˇ oˇ hpawˇ lo mvuhˇ chiˇ veu tuˬ ve maˇ heˆ. Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui biˇ la k'o, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htaˇ, vaꞈ hpui sha mvuhˇ haw mvuhˇ chiˇ ve hk'e k'ai tuˬ maˇ heˆ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui a chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ uiˍ la ve chaw hpehꞈ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo uiˍ la biˇ la ve chaw k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo paw la ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:3 awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve, Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˇ ve 5 ka naˇ 17 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ g'a hpehꞈ ve, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ g'a mehˉ k'ai ve, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ g'a hpehꞈ la ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a uiˍ la tuˬ loˍ ve, maˇ uiˍ la leh yaˇ ehˉ hk'e tiˉ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˇ ve 5, 13, 14 awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ k'oˆ ve chi daꞈ ve maˇ daꞈ ve cawˇ maˇ cawˇ htaꞈ fuiˍ maˇ puiˉ, shu hk'aˬ hk'e caˍ piˇ k'o chi hk'e caˇ ve cuˇ yiˍ dawˬ ve ceh hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chaw uiˍ la peuˬ ve chaw k'oˆ ve chaw oˇ hk'e maˇ heˆ. A shu yawˇ g'a hpuˇ ve, g'a mawˬ ve, g'a kaˇ ve teˇ pawˆ k'o laiˉ pawˆ te jawˬ te shawˉ leh shiˍ la daꞈ la ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui htoꞈ ma g'a hpehꞈ tuˬ le. Laiˉ ceuˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ g'a ve, laiˉ ceuˬ g'a kaˇ tuˬ yoˬ. G'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ g'a ve, laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. G'a hpuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ ce k'ai. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon hk'aw lo hk'a leh huˉ yeˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi co ha hpawˇ uiˍ la heh la ve chaw hpehꞈ la ve, co ha hpawˇ uiˍ la heh la ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paw la ve, Yeˍsuˆ cuˇ yiˍ htaꞈ dawˬ ve heh ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ leh uiˍ la heh la ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve, caˬ liˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ga taˍ ve sho teˇ maˬ lehˬ, aˬ miˍ chiˆ laˇ ve, peˍ tehꞈ hk'oˆ teh leh dawˆ laˇ ve, htuiˍ baˬ laˇ ve, iˉ kaˆ hk'aw tcuhˍ hpehˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ, hkanˍ yuˬ a k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ shehˍ hpaˇ yehˇ g'a ve awˬ hk'eun hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpu g'a jawˬ taˉ ve chi miˬguiˬ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'a g'aˇ piˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a g'aˇ tuˬ yoˬ. Eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ lawˬ lawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a cuˇ leh g'a te tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ a leh hpehꞈ la maˇ g'a. Haˍ ve tawˍ daꞈ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh hkanˍ g'aˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ shuˍ daꞈ tuˬ, shuˍ daꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon nawˬ dawˇ nyi leh te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ nyi teˇ haˉ le awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha zuhꞈ muiˉ maˇ co maˇ k'a leh haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui kanˉ te maˇ biˇ kaꞈ G'uiˬsha biˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve, mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ kaˬ lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'a lawˬ lawˬ maˇ g'a hkanˍ leh, teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a taˍ ve awˬ bon jaˇ. Teˇ haˉ ma kaꞈ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ daꞈ ve awˬ nyi suhˉ k'awꞈ nawˇ la htaˇ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaꞈ k'awꞈ g'a miˇ la peuˬ law. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw te peuˬ leh ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ biˇ la ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve pa taw, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te puiˉ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shuˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon, chi miˬguiˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ te leh, co ha hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha leuˉ leh daꞈ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ leh shaˉ naˇ maˇ taˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a lehˬ g'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, maˇ g'a luˬ maˇ g'a shonˇ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a k'awꞈ g'a k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, g'a toˇ g'a yiˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ, g'a gu g'a hehnˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ awˬ pon yaꞈ nyi ca caˇ g'a caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ca g'a g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ chehˇ sha la ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. Dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. A poˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ htaˇ G'uiˬsha geh lo daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ yaꞈ nyi hk'a biˇ g'a ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la ve hk'a shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hu g'a haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e haꞈ shaˉ ve pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ geh caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma k'aw ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve haiˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve pon k'ai htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ dawˇ sha ve miˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ yaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve mawˬ piˇ laˇ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw ngaˬ nyi ma lehˬ ve chehˇ ve ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw daꞈ ve k'aoˍ meuˇ hkawˇ miˇ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ ve k'o, ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ k'aoˍ meuˇ chiˇ mvuh ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve mawˬ piˇ laˇ yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw ngaˬ nyi ma chehˇ chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ te laˇ yaˇ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ sha maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ sha piˇ yoˬ.